فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ka Ala tentu, tentoolu bee lookuriŋo la, a bee kamalliŋo la, a bee timmariŋo la. Tentoo muumee be Ala miŋ ye a la neemoolu bee kaŋ. Wo koolaa ka sali kiilaa ma, صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Kiilaa miŋ mu annabiyomoolu labaŋo ti, annabiyomoyaa bundaa sorondaŋo, kiilaariyaamoolu timmandiraŋo. Annabiyoo meŋ te naa la kiilaa koolaa, صلى الله عليه وسلم. Alamaa Ala neema la a ma, a niŋ a la saahiboolu, a niŋ a la dimbaayaalu, aniŋ meŋ wo meŋ sonta diinoo la, ate kiilaa niŋ miŋ naata, صلى الله عليه وسلم. Wo bee koolaa, baadiŋ maabeelaalu, baadiŋ musilimoolu, m be ali bee kontoŋ na musilimeyaa la kontondiroo la, kiilaa ye miŋ tu m bulu jaŋ, صلى الله عليه وسلم, miŋ mu ɲoo kontondaŋo ti fanaŋ siniŋ saama, Ala la neema koridaa kono, ka a fo ali muumee ko, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. M be alifaalu tentu la, minnu keta ɲiŋ beŋo sababoo ti, aniŋ baadiŋ ɲimmaalu minnu ye n kili naŋ ko n si naa kacaa jaŋ diinoo la bundaa la, miŋ mu bundaa baa ti. M be moolu tentu la minnu keta ɲiŋ jaameŋo sotondilaa ti ɲiŋ dinkiraa to, aniŋ moolu minnu be maabeeriŋ ɲiŋ beŋo to, kabiriŋ keebaa fo dindiŋ, kabiriŋ musu fo kee. M be i bee tentu la, m be i bee jayi la, m be Ala daani na, maabeelaa ɲimmaa bee ye kunnadiyaa la, aniŋ mantaabeŋo la, aniŋ tankoo la masiiba kuwolu muumee ma duniyaa jaŋ aniŋ laakira. آمين يا رب العالمين. Ka kacaa Ala la diinoo la, a mu ɲiniŋ feŋ ne ti musilimeyaa kono. Musilimoo sondomoo kono liimaaniyaa, a yirisuŋ ne be tutuuriŋ jee to. Miŋ ka a jiiboŋ, wo le mu ka i lamoyi Ala la kumoo la, تبارك وتعالى, aniŋ ka i lamoyi kiilaa la kumakaŋo la, صلى الله عليه وسلم. Niŋ i ka i lamoyi Qur'aanoo la, i ka i lamoyi kiilaa la kumoolu la, moolu miŋ be wo kuwo ɲiŋ fanaŋ kunna, i niŋ i ka beŋ, i ka maabee jaameŋolu kono, liimaaniyaa nooroo se mala i sondomoo kono. A yiroo se firi, a se diŋ i sondomoo kono. I se ke moo ti miŋ ye a loŋ niŋ i ye Ala kumoo moyi, a se taasiiroo ke noo baloo bala, a se ɲaajiyo bondi noo i la, a se i tiyoo duŋ. Bari niŋ i maŋ ke moo ti miŋ ka maabee dinkiraalu to, Ala ka fo daamiŋ, kiilaa ka fo jee, sallallahu alayhi wa sallam, Qur'aanoo ka karaŋ jee to, saloolu ka ke jee to, ite maariyo bika maabee wo to, ite maariyo sondomoo ka ke Seyitaani la suntukuŋo le ti. Kawandoo bika noo tuu noo i bala. Niŋ i ye moolu faŋo je i be kumboo la Ala kuwo saabu la, a ka ke i bulu kaawa kuwo ti. Ala kana n niŋ ali bula wo moo siifaalu kono. Ɲiŋ beŋ siifaalu i beteyaata ka beŋ Ala la buŋ kono jalla wa ala, ka kacaa Ala la diinoo la, wo mu kuu le ti miŋ mu soola kuu baa ti, a mu ɲiniŋ feŋ baa fanaŋ ti. N na baadiŋolu minnu ye ɲiŋ beŋo kili, i ye n kili naŋ puru ŋa kacaa liimaaniyaa la, puru ŋa kacaa diinoo la, baawo ka kacaa laakira la, wo le mu ka kacaa diinoo la. N na mukaddimo, Al Ustaz Abdul Majid Silla, Allah yahfazu, a ye ɲiŋ yitandi ko musilimeyaa la tunkuŋolu, a be wo le kono ka liimaaniyaa ko luŋ doo le bi jee siniŋ saama. Moolu ɲaŋ na ka i paree luŋ miŋ kamma, i ka a fo miŋ ye yawmu diin, yawmul jaza. Wo le mu jooluŋ ti. Karannaa ye a fo ko, wuffiyat kullu nafsin ma amilat. Nii wo nii ye miŋ baara, ɲimmaa to, joomaa to, kumakaŋ to, keekuu to, i be a bee timmandi la i ye, i be a kamalindi la i ye, i te naasi ke la jee, i be a je la i ɲaa la, aduŋ i te soosoori ke la, soko i se nakari ke, walla i ye a fo ko i ye i nakari. Wo luŋ ɲiŋ, a mu luŋ baa le ti. Wo le ye a tinna Ala subhanahu wa ta'ala, a ye a fo a la kitaaboo kono, a ko, qul huwa naba'un azim. Wallahi, kibaari baa le mu ɲiŋ laakira kuwo kibaaroo ti. Ala ye kuu miŋ je kuu baa ti, moo maŋ ɲaŋ wo je la kundiŋo ti. Qul huwa naba'un azim. Kibaari baa le mu ɲiŋ kibaaroo ti. Antum anhu mu'ridun. Atolu be ɲinariŋ a la, ali maŋ a bula kala la. Niŋ ŋa Qur'aanoo jiibee, a kara kiliŋ bee mu kacaalu ti, laakira, a la waroo la, aniŋ miŋ be ke la laakira seewoo to, aniŋ miŋ be ke la laakira sunoo to, aniŋ detoo niŋ dewuŋ to. Wo jamaa baa be Qur'aanoo kono, miŋ be dendiŋ laakira la. Moolu be seewoo la, i ɲaadaalu be tara la seewooriŋ, kontaanoo be taamansee be i ɲaadaalu to. Doolu bi jee wolu ɲaadaa be tara la findiŋ, sunoo be tara la i ɲaadaa bala. Wo luŋ ɲiŋ ka kacaa wo la kummaayaata baake. Fa huwa aslu min usuli al iman. A be liimaaniyaa a lasili baalu le kono. Komiŋ wo naata ɲaamiŋ fi qawlihi jalla wa ala, laysa al birra an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghrib, walakinna al birra man amana billahi wal yawmil akhir. Ka liimaaniyaa laakira la a be a kono. Aduŋ a be wo le ɲaama, kama fi sahihayni min hadithi Umar ibn al-Khattab. Biriŋ Jibril naata kiilaa kaŋ sallallahu alayhi wa sallam, a be a ɲininkaa kaŋ diinoo la, miŋ mu musilimeyaa ti. Kiilaa ye jaabiroo ke, biriŋ a be liimaaniyaa a lasiloolu fo la aniŋ a barama baalu. A ko ka liimaaniyaa laakira la. Ko laakira bi jee le. Hadamadiŋ musilimoo, i ɲaŋ na ka a loŋ ite be taama siloo le kaŋ, foɲondiŋ te i ye. Wo le ye a tinna al imam Ibn al Qayyim rahimahullah, a ye ɲiŋ fo a la kitaabu barakamaa kono al Fawaid, ka a yitandi ko hadamadiŋolu maŋ wuli i be taama siloo kaŋ. Ɲiŋ taama sila, moolu miŋ be siloo ɲiŋ kaŋ, imma an yahuttu rihalahum fil janna, aw yahuttuha fin nar. I la bagaasoolu, imma i naa i duŋ dimbaa kono, Alamaa Ala ye n niŋ ali bee tanka dimbaa la. Walla ite la bagaasoo jindi aljanna kono, Alamaa Ala ye n bula wo dunkewolu kono. Bari i be taama siloo le kaŋ. Fal khalqu musafirun. Wo saabu la niŋ moo miŋ ye a loŋ ko taamalaa le mu i ti, i ɲaŋ na i paree la. I ye silafandoolu ɲiniŋ. Ɲiŋ kamma niŋ i futata ka bo naŋ taama dinkiraa to, i bendi la a si siyaa, i futa ɲaa se ɲiiɲaa, a se kamali fanaŋ. Ala subhanahu wa ta'ala, biriŋ a ye Adama dadaa, ko wo naata hadiisa sahayaariŋolu to ɲaamiŋ, A ye a koomoo sii a buloo la, tabaraka wa taala. Hadamadiŋ wo diŋ ɲaŋ na soto la duniyaa kono, a bee keta Ala konjoo kono, jalla wa ala. Bee keta Ala buloo kono. A ye i bee seedeyandi ate Ala na Alayaa la. I bee seedeyaata ko ate le mu Ala ti, i te jalaŋ batu la, i te kaburu batu la, i te kaafiriyaa la a ma, subhanahu wa taala. A ko i ye, alastu bi rabbikum? Fo nte le nte ali Maarii ti baŋ? Qalu bala shahidna. I ko a ye, ahankay, n seedeyaata ko ite le mu n Maariyo ti. Ala ko, an taqulu yawma alqiyama inna kunna an hadha ghafilin. Ɲiŋ bee, ɲiŋ kamma siniŋ saama, moo kana a fo nte maŋ a kalamuta. Moo kana a fo n maŋ a kalamuta. Kabiriŋ wo luŋ ne i ye taamoo commencé fi alami dharra. Wo tumoo, i be sotoriŋ, ite faŋo te a londiŋ. Bari sotondirilaa wo ye i sotondi. Minnu keta konjoo kono, i bulata wolu kono. A maŋ i tu jee de, a be i nooma subhanahu wa ta'ala. Khalqan min ba'di khalq. Ka bo daaɲaa to ka taa daaɲaa to. A ye i bondi fi alami zarra. A ye i jindi musoo wuluuɲaŋo kono, lenkoo kono. Luŋ miŋ moo be jii la wo to, fo a ye a kalamuta le baŋ? A maŋ feŋ kalamuta jee. Musoo niŋ kewo ye kata ɲoo la ala kitabillah wa ala sunnati rasulillah, walla wo tanoo la, Ala ye kiitii daafeŋ ne soto la miŋ mu hadamadiŋo ti. Wo kafoo ɲiŋ kono. A ye tara a be bo la min marhala ila marhala. Ala la kiitiyo kaŋ, aniŋ a la yaamaroo kaŋ jalla wa ala. Wo marhala ɲiŋ i ka a fo le alamul ajinna. Wo tuma i be wuluuɲaŋo ne kono. Idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Wo tuma ali de naani maa le mu, ali be ali naalu konoo kono. Ali maŋ feŋ wo feŋ loŋ. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Biriŋ i be wuluu la, i maŋ feŋ loŋ, biriŋ i be jee fanaŋ, i maŋ feŋ wo feŋ kalamuta. Hadha alamu thani min alami zarra ila alami al ajinna. Ala be kiitii la miŋ na kabiriŋ siyo to, i la harijewo to, i be duŋ na daa wo daa, a ye a bee safee subhanahu wa ta'ala. Kunna diyo loŋ baŋ, fo kunna kuwo loŋ, a ye wo bee safee. Comme m be wo loŋ ɲaamiŋ fi hadith Ibn Mas'ud. A ye i bondi wo to, a ye i safee naŋ fi alami shahada. Wo lemu duniyaa kono jaŋ. I maŋ minnu loŋ, i ye i loŋ. I la kalamutoo domaŋ domaŋ naata, fo i keta moo ti miŋ ye kalamuta feŋ jamaa loŋ, fo moolu ka a fo bari kaari ye jamaa baa le loŋ. Miŋ ye wo bee dii i la, wo lemu Ala ti, a ye domandiŋ ne dii i la loŋ feŋolu to. Moo doolu ka kaawaa wo la, ka a fo a ye jamaa baa loŋ, a kalamutata baake le, a cleverta, a kuninta. Niŋ wo kuniŋ, walla a ye feŋ jamaa le soto, niŋ wolu ye i taa, fo i ɲinata ko i tambita naŋ waatoolu le la, ite faŋo te wolu kalama. Wo temboo le i lafita ka i faŋ tiɲaa, ka i faŋ wara daarilaa kaŋ miŋ ye i tambindi wo marahiloolu. I naata fi alami shahada, wo lemu ɲiŋ duniyaa kono jaŋ. A be naa i bondi la fi alami shahada ila alami barzakh. I bi taa la kaburoo kono, i be wo la ɲiŋ duniyaa kono jaŋ. Ntolu miŋ bi jaŋ saayiŋ, nahnu fi alami shahada. Moo te n kono jaŋ miŋ te yillaariŋ saayaa ma. Baawo saayaa mu baayibaloo le ti. Niŋ miŋ ka i faŋ ɲinandi a la fanaŋ, i ɲaŋ na ka a loŋ ko a te baayi la. Ala subhanahu wa ta'ala, a lafita minnu ye kayiroo la, wolu ka i miira a la fi kulli daqiqa. I ka i miira a la. Niŋ fani kewo ye i tara, i bi ka i yillaa wulaaroo ma. Niŋ wulaaroo ye i tara, i bi ka i yillaa somandaa la. Wo le ye a tinna Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, Ala ye miŋ kii ntolu kaŋ, niŋ moo wulita siinoo la, i ka duwaaroo ne fo a ye i karandi miŋ. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Baawo siinoo ɲiŋ mu saayaa le ti. Lallumolu ye a fo ko siinoo ɲiŋ, luŋ wo luŋ i ka miŋ ke, ka i laa laaroŋ kaŋ ka siinoo, wo faŋo ka i kalamutandi laakira le la. Puru laakira kuwo miiroo se siyaa n na baluwo kono. Niŋ i be laa la i ɲaŋ na ka i laa, ko i ka furee landi kaburoo kono ɲaamiŋ. Niŋ i be laa la i ɲaŋ na tara la seneyaariŋ. Niŋ i wulita fanaŋ, i ɲaŋ na i hakkiloo murundi la saayaa kaŋ. Ɲiŋ bee puru i se a loŋ ko ite mu luntaŋo le ti, taaluŋ ne be i batu kaŋ, niŋ wo naata doroŋ, fa anta zahib. Woto ka i miira laakira la, a mu kuu le ti miŋ ɲanta waatoo bee la. Aduŋ laakira kuu miiroo aniŋ saayaa kuu miiroo, a ka miŋ baluu liimaaniyaamoo la baluwo kono, wo le mu ka Ka i paree baake Ala benɲooyaa kamma subhanahu wa ta'ala. Ka i paree Ala benɲooyaa kamma. Puru i ye i paree Ala benɲooyaa kamma, baawo baa i baloo le. Aduŋ saayaa miŋ m bee be silaŋ na a la. A kooma keefatiyoo le siyaata, bari a ɲaalaa, keefatiyoo maŋ siyaa de. Minnu ka haaɲi saayaa ɲaa, wolu maŋ siyaa. Wo saayaa ɲiŋ baa i baloo le maa kiliŋ. A bi naa waatoo miŋ na i te a loŋ na. Tereŋ kono doroŋ. الموت يأتي بغتة فاتقه، إما نهارا تلقه أو سهرا. Suuta labaŋ, i si a moyi ko niŋ a bota saloo la kunuŋ, bii i ko a keta furee. Muŋ ne keta a la? Muŋ keta a la? A la waatoo le banta. A la waatoo banta. Fo a kuuranta le, aniŋ a maŋ kuuraŋ. A la waatoo le banta. Wo waatoo be sumandiŋ, niŋ a siita doroŋ a be baŋ. Wo saabu la musilimoo ɲaŋ na a ye i paree wo laakira ɲiŋ kamma. Moolu minnu ye a loŋ ko i ye Ala loŋ jalla wa ala, i ye a loŋ ko a maŋ daafeŋolu daa sanaari kamma. Aduŋ a maŋ duniyaa daa sanaari kamma. A maŋ duniyaa daa puru ka wasu ɲoo ye naafuloolu la, aniŋ feŋ kotiŋolu la, wolu ye i tee siti kuwolu lelu kewo la, miŋ be saama diyandi la i bulu laakira. Wolu ye i tee siti wo la. I ye i la waatoo bee duŋ wo le kono. Foloo foloo waatoo ɲiŋ i ye wo le la kummaayaa foloo taa. Baawo i ye a loŋ kuu wo kuu ka ke, a ka ke waatoo le kono. I ye waatoo ɲiŋ kummaayandi. Hani daqiqa, i maŋ tunu a la. Thaniya, second, i maŋ sanaari a la. Amir ibn Qais, Amir ibn Abd ibn Qais, رحمه الله، من كبار التابعين ومن أفاضلهم. Kewo doo le lafita ka a londi, komi i ka miŋ ke moolu la ka londi ka tara kuma kenseŋ fo la, a ko a be a londi la. Puru a niŋ a ye diyaamu, a ko a ye أمسك الشمس. Tiloo muta foloo, niŋ i ye wo londi. Wo koleŋ si n na waatoo dii i la puru n niŋ i ye diyaamu kuu kenseŋo. Waatoo. Ibn Qayyim رحمه الله, a ko wo le mu hadamadiŋo la kunna kuyaa dambaloo, a ka soto waatoo le kono. A la kunna diyaa dambaloo, a ka soto waatoo le kono. Minnu ye i la waatoo dookundi kuu kunna, miŋ be i nafaa la duniyaa niŋ laakira, i ka i la kunna diyaa soto waatoo le kono. Minnu ye i la waatoo ke sanaaroo ti, i ka i la kunna kuyaa soto waatoo le kono. Wo le ye a tinna i ye waatoolu kanta, i ye i buuɲaa, i maŋ sanaari a la baara kendoolu siyandoo. Luŋ kamma miŋ i ka a fo a ye يوم الفقر. Luŋ miŋ moolu be ke la fuwaaroo ti, i be fankamaa baa je la laakira, هو من الفقراء. فقير في الأعمال الصالحة. Baara ɲimmaa dooyaa te a bulu. A la junube kuwo siyaata a la baara ɲimmaa ti. فهو يعتبر من الفقراء. A be fuwaaroolu lelu kono. I be moolu je la i be tara la soolariŋ baake. I be moolu je la i be nimisa la. I be wosi kumoolu fo la. Wo luŋ ɲiŋ kamma, moolu ye i la waatoolu, i ye i dookundi wo le kamma. Wo le ye a tinna i tarata ka i miira ɲiŋ taama jaŋo la, i ka sii suutoo, i ka kumbo a kuwo miiroo la. Siiɲaa jamaa, wo le ye a tinna a naata ko Uwais Al-Qarani, رحمه الله, a naŋ ye ɲiŋ fo a baadiŋo doo ye, a ko a ye ko saayaa maŋ seewoo tu moolu bulu. A ko a ye ko, يا أخا مراد، إن الموت وذكره لم يترك لمؤمن فرحا. Saayaa miiroo, a maŋ seewoo tu liimaaniyaa moo bulu. Ka i miira saayaa la, i be miŋ tara la laakira. أحد السلف, a be saloo la a ka kumboo, i ye a ɲininkaa ko a la kumboo siyaata. A ko a ye i miira aayoolu la miŋ ka a fo, وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون. Moo miŋ ye a loŋ ko a fee ko a ye baara jamaalu le ke, a ye kuu kende jamaalu ke, a ye naa futa, i ye a fo a ye i maŋ a wuli Ala kamma. I maŋ a ke Ala ɲaaɲiniŋ kamma. I ye a ke duniyaa le kamma, وبالتالي zéro. وبدا لهم من الله, feŋ lankane mata i ye Ala maafaŋ na, ما, feŋo miŋ, لم يكونوا يحتسبون. I te i yillaariŋ wo ma burayi. Moolu tarata i be silandiŋ laakira a kuwo la. Ka i miira laakira la. Daliila jamaalu naata kitaaboo to. Kiilaa ye susundi a la. Tuma miŋ kiilaa ko, أكثروا ذكر هاذم اللذات. A ko ali saayaa miiroo siyandi. Wo ka a yitandi ko ɲaŋ na ka miira laakira la. I ye kiilaa ɲininkaa, كما في حديث ابن عمر في الصحيح. Jumaa le mu moolu bee moo kewuŋ ti miŋ kuninta moolu bee ti? A ko أكثرهم للموت ذكرا. Miŋ ka i miira saayaa la moolu bee ti. Kiilaa ye moolu susundi صلى الله عليه وسلم. A ko i si kali taa kaburoo to. A ko, فإنها تذكركم الآخرة. Kaatu kaburu ziyaaroo be i maariyo, a be a hakkiloo bulandi la, a be hakkiloo bulandi la laakira la. Tii koyoo miŋ ka naa moo kuŋo to, a ka waatoo le sutiyaa yitandi i la. وجاءكم النذير, lallumolu doolu ye a fasari ɲiŋ na, ko wo lemu tii koyoo, i kafuɲoolu, i fulaŋolu, i siiɲoolu, i diŋolu, i la saayaa mu kibaaroolu ti. Ko i fanaŋ bi taa la. هذا نعي، كان السلف يعتبرون هذا نعيا. Ko i ka i kibaari le ko i fanaŋ taa waatoo siita. I diŋo miŋ i niŋ a be ɲoo kaŋ, i siiɲoo miŋ i niŋ a be ɲoo kaŋ, i faamaa, i baamaa, i la musoo, i kafuɲoolu, i ɲaa ka a je ka bo i koto, i ka taa muntoo? إلى الآخرة. I ka miŋ yitandi le, wo lemu i fanaŋ bi naa la le. Komiŋ suukulaalaa ye a fo ɲaamiŋ, وإذا حملت إلى المقابر جثة فاعلم بأنك بعده محمول. Niŋ i ye moo tika doroŋ i ye a samba kaburoo to luŋ miŋ na, a loŋ ko luŋ doo i be i fanaŋ tika la wo le ɲaa. I ka a fo Mandinka misaaloo to, niŋ i ye moo taatoo je, a be i naatoo je la. Baawo ite ye a samba, i ye a landi kaburoo to, i ye i koo dii. Luŋ be sii, a be tara la kaburoo to, a be i naatoo je la, i bi naa. Wo saabu la saayaa, pour que i miira a la, sariyaŋo ye sila jamaa le wala musilimoo ye wala, ɲiŋ kamma kana bula من الغافلين. I kana bula ɲinalaalu kono. Woto m baadiŋolu, saayaa miiroo aniŋ laakira miiroo, a ɲaŋ na baaroo le sotondi la n na baluwo kono. I si a je ŋa m paree saayaa kamma. I si a je ŋa m paree laakira kamma. Wo saabu la ka i paree ɲiŋ laakira kamma. Moo doolu bi jee to, wolu ye i la kasankewolu saŋ. من السلف. I faŋolu nelu ka i la kasankewolu saŋ. Hani n na jaŋ moolu bi jaŋ ne minnu ka a ke. Moolu bi jee miŋ ye a loŋ niŋ i futata tembe be tembe to, i ka kasankewo saŋ ne, i ye a bula i la kunee kono, i ye a yitandi i la dimbaayaalu la ko niŋ n faata, ali se n kasanke ɲiŋ bayoo kono. I ye a loŋ wo maariyo be i paree kaŋ. Doolu bi jee ka wasiya safee niŋ n faata, kaari se sali n ma, kaari se n kuu, kaari ɲolu se n jindi kaburoo kono. Ɲiŋ mu wasiya, ɲiŋ kiilaa la yaamaroo le mu a ti, كما في الصحيحين من حديث ابن عمر. Ko moo maŋ ɲaŋ taa la, suwo ye kuu, tiloo ye boyi, ite maariyo wasiya te i bulu. Moolu miŋ na juloolu be i la, i la juloolu miŋ be moolu la, aniŋ ka i la kuwolu parendi, baawo taaluŋ te i la. Taa waati te i la, waati wo waati ite si taa noo. Doolu bi jee faŋ minnu ye i la kaburoo siŋ, a sotota من السلف من حفر لنفسه قبرا. Wo bee to pour que i faŋ hakkiloo bulandi laakira. Doolu bi jee wolu ye taa niŋ naa siyandi kaburoo to. Waati wo waati i se i je kaburoo to. أحد السلف a tarata ka taa kaburoo to baake, i ye a ɲininkaa, muŋ ne ka ɲiŋ dulaa taa siyandi? A ko n ka taa moolu lelu fee jee minnu buka moo kuma moo ye. I ye a loŋ kaburoo to wolu te moo kuma fo la i ye. I te moo la kuma fo la i ye. Niŋ i taata jee i be kawandoo doroŋ ne soto la jee. I be moolu bee tara la, i be deeriŋ tek. Moo te kuma la, moo la faŋ warata lankenema la, président, ministre, moo la place te taŋ. أتيت القبور فناديتها فأين المعظم والمحتقر. A ko n naata kaburoo to, ŋa i lenka, n ko i ye ka miŋ warandi wo le, aniŋ i jututa miŋ na wo le. Moolu bee be kaaɲandiŋ. Kaburoo, ka taa jee, wo fanaŋ mu kawandoo le ti. Ka i la kasankewolu parendi, ɲiŋ bee pour i niŋ laakira kana bo ɲoo bala, i hakkiloo ye tara laakira kaŋ waatoo bee la. Wo le ye a tinna i ye i paree laakira kamma, ka baaroolu siyandi, ka duniyaa kuwo talaa, ka duniyaa kanoo talaa sondomoo kono. Baawo i ye a loŋ ko siniŋ saama laakira, ŋaaɲaaraŋo mu miŋ ti, wo le mu baara ɲimmaa ti. Moolu la palaasoolu la teekoo be dendi la baara ɲimmaalu le la. I la palaasoolu la jiyo be dendi la baara jowolu. Ala ko, ولكل درجات مما عملوا. Moo wo moo siniŋ saama, i la palaasoo be dendi la baaroo le. Niŋ baara ɲimmaa siyaata, i la palaasoo ye cika, niŋ a maŋ beteyaa doroŋ i ye jii dooma. Wo le ye a tinna siniŋ saama, wasuraŋo mu miŋ ti wo le mu baara ɲimmaa ti. I ye ɲiŋ fo ahadu salaf, kewo doo wasuta a ye a dambewo la, niŋ a la feŋolu la. A ye a jiibe, a ko a ye ko, إنما المفاخرة في الميزان. Niŋ moo be wasu la, i be wasu la miŋ na siniŋ saama balansoo to, niŋ i ye balansoo loŋ. I ye moolu la baaroolu sumaŋ, فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون، ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. Then niŋ i be wasu la moolu ye kuu koteŋolu la, baara ɲimmaa, wo le mu wasuraŋo ti. Wo le ye a tinna sukulaalaa ye a fo, a ko, وإذا افتقرت إلى الذخائر لم تجد ذخرا يكون كسائر الأعمال. Niŋ moo wasuta wasuraŋolu la, a te wasuraŋ soto la miŋ ye baara ɲimmaalu sii. Wo saabu la baara ɲimmaalu siyaata. Moo kendoolu minnu ye i paree ɲiŋ luŋ kamma, i ye miŋ parendi luŋ ɲiŋ kamma. A be wolu kono, الجهاد في سبيل الله. Ka jihaadoo ke Ala la siloo kaŋ. Ka i faŋ kuluu Ala ye جل وعلا, aniŋ ka Ala la diinoo faasaa. Ka jari a ye ite ye, i niyo ye bo Ala la diinoo ye sabati سبحانه وتعالى. Wo le mu jihaadoo ti. Miŋ ye a loŋ musilimoolu labanta ka silaŋ fo ka a too faŋ fo. Aduŋ kiilaa ye a fo صلى الله عليه وسلم, a ko niŋ moo miŋ faata, i mana i faŋ kacandi jihaadoo la, a be faa la naafikiyaa kafoo le kono. Alamaa Ala ye n tanka naafikiyaa. Limaaniyaa moolu, i tarata kiilaa fee صلى الله عليه وسلم, i ye i la naafuloolu bondi, i ye i niyoolu bondi laakira kamma. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. I ye i faŋ dii Ala la سبحانه وتعالى. Muŋ kamma? Laakira kamma. Siniŋ saama kamma. I ye a loŋ niŋ i ye a moyi kaari ka naafuloo bondi, a ye a kata, naam, a ye a kata. Bari miŋ ye a niyo bondi, moo te i la katoo sumaŋ na wo la katoo la. Wo le ye a tinna Araabu sukulaalaa ko, الجود بالمال جود فيه مكرمة، والجود بالنفس أقصى غاية الجود. Niŋ i ye a moyi moo miŋ ye a niyo dii, wo ye a bee le dii. Saayiboolu tarata wo kuwo ɲiŋ to في المقام الأول, ka i niyo dii Ala la سبحانه وتعالى, ka i la naafuloo dii Ala la جل وعلا, ɲiŋ kamma laakira si diyaa i la. Ɲiŋ kamma laakira si diyaa i la. Wallahi, wo mu paree doo le ti. Niŋ a maariyo be paree la, a bi taa ke la dinkiraa to, a te i laariŋ muruwo la. Ko a be muru la a la nomoɲoo kaŋ, ko a be muru la a diŋo kaŋ, abadan. I fankata puru ka taa ka kiilaa faasaa, ka diinoo ɲiŋ faasaa. Wo mu katoo doo le ti laakira. Puru i si a loŋ ko laakira, a maŋ ke senaari dinkiraa ti. Aduŋ aljanna, a maŋ ke senaari dinkiraa. A daa maŋ sooneyaa ko kiilaa ye a fo ɲaamiŋ, ألا إن سلعة الله غالية، ألا إن سلعة الله الجنة. Ala la aljanna wo le mu a la marsandisoo ti. A daa maŋ sooneyaa. يا سلعة الرحمن لست رخيصة، بل أنت غالية على الكسلان. A maŋ sooneyaa. Saayiboolu ye i niyo dii kiilaa la, صلى الله عليه وسلم. Ali ye a kalamuta Julaybib, a ye a la maaɲoo dii a la luŋ miŋ na, wo saamoo le a keta seede furewo. Niŋ i ko moo miŋ ye ko saama mu jihaadoo le ti, i ye a la musoo dii a la, a be a fo la ali ye n funti mallaa njuroo, i ye a loŋ n na musoo hakoo, n na musoo hakoo le be n kaŋ. I ye a loŋ fo moolu si hakoolu feŋ, a si nusuusoolu ɲini a be a faŋ faasaa la miŋ. Lakin biriŋ i ko jihaad, a funtita wo le ɲaama مع رسول الله صلى الله عليه وسلم دفاعا عن دين الله. A niyo ɲiŋ taata bo wo ke la dinkiraa ɲiŋ. Kayira kuwo, kayira kuu niŋ i ye a fo, saayiboolu ka tara في الأمام. I niyo diyo lem baŋ, hijira lem baŋ, ka i la bankoo bula, ka taa banku doo to. I ye a bee ke tew puru ka Ala la diinoo faasaa, سبحانه تبارك وتعالى. Doolu bi jee minnu ye a loŋ ko i keta saloo siyandilaa ti. Ɲiŋ salawaati luuloo koolaa lem de. Salawaati luuloo kanto, wo mu musilimoo kaŋ waajiboo le ti. هذه فريضة. Moo si musilimoo tentu noo a la, bari sey i tentubaliyaa noo a la fanaŋ. Baawo moolu ka a fo le ko لا شكر على الواجب. Miŋ mu i kaŋ waajiboo ti. I la musoo topatoo, aniŋ i diŋolu topatoo. Fo forcé lem ka bula i nooma, abaraka, abaraka, i ye a kata baake. Abadan. Wo mu i kaŋ waajiboo le ti. Salawaati luuloo fanaŋ mu musilimoo kaŋ waajiboo le ti. Bari salawaati luuloo koolaa, i ye muŋ ne ke Ala ye saloo la karoo la? Niŋ i muruta في السير, i be kaawakuyaa la moolu ye saloo miŋ ke Ala ye سبحانه وتعالى. علي بن عبد الله بن عباس بن عبد المطلب رضي الله عنه، المعروف عند علماء السير بالسجاد لكثرة سجوده لله سبحانه وتعالى. هذا الرجل كان عابدا منقطع النظير. Miŋ ye a loŋ ko Ala batulaa le mu a ti, moo, a ɲoŋ lafita la dooyaa la musilimoolu kono. Hake la a ka Ala batoo miŋ ke, a ka batoo miŋ ke Ala ye jalla wa ala, miŋ maŋ ke farila saloo. A la sujudoo siyandoo, i ka a toolaa السجاد، لكثرة سجوده لله جل وعلا. A ye muŋ ne ke Ala la, kaatu ntolu la jaŋ, niŋ i ye moo miŋ je a la Ala batoo siyaata doroŋ, i ka a fo le ŋa a miira a ye kuu le ke Ala la. Niŋ i ye moo miŋ je saloo la naafiloo kono, ɲinnu i la keebaalu ŋa a miira i ye kuu le ke. Moolu ka kumboo Ala le, subhanahu wa ta'ala. Ka kumboo Ala ye, subhanahu wa ta'ala, صفة محمودة. Wo mu mankutu betoo le ti, miŋ mu tana ti, wo le mu kumboobaliyaa ti. Ha? Wo le mu tana ti. Bari ntolu ka a fo ko ɲiŋ, ŋa a miira junube baa le keta a bulu, niŋ i ye a je a ka kumboo. Musilimoo ɲaŋ na ka kumboo niŋ a ye Ala too finkoo moyi jalla wa ala. Musilimoo ɲaŋ na kumboo la niŋ a ye i miira laakira la koleyaa. Musilimoo ɲaŋ na kumboo la niŋ a ye i miira laakira la. Moo maŋ ɲaŋ na wo je la wo maariyo bulu kasi ti. Doolu bi jee minnu ye a loŋ ko i ka jamaa baa sali Ala ye naafiloo. Kiilaa ye miŋ tu ntolu bulu arkaŋ 11. I ko i ye wo ke, ntolu ka koruwoo le faŋo jaatoo ke la suuta wo suuta, arkaŋ 11. Ɲinnu duŋ tarta i ka wo jamaa baa ke, i ka a ke muŋ ne kamma? استعدادا ليوم القيامة. استعدادا ليوم القيامة. Ka saloo siyandi, i jamaa baalu lemu. الإمام عبد الحي اللكنوي رحمه الله, a ye i la baluwolu sama naŋ, ka i tomboŋ من كتب السير, minnu ye a loŋ ko Ala batulaa baalu lemu i ti, sallaa baalu lemu i ti, kumboolaa baalu lemu i ti. Wo saabu la i ye doolu toolaa البكائين. البكائين, wo lemu minnu ka kumboo baake. I ka tu kumboo le la. Moo me buutee, i ka muŋ ne kumboo? I ka i miira laakira la. I ka i miira laakira la. Ntolu nene buka sii noo faŋ ka miira laakira la ŋa kumboo. Niŋ i ye moo miŋ je kumboo la, i ye a buutee le. Niŋ i maŋ a buutee, a diŋ ne faata, walla a la musu le faata, walla a faa le faata, wo le ka a duŋ kumboo la. Bari ka i miira Ala la doroŋ ka kumboo, هذا نادر وقليل منا. Waatoo siita puru n fanaalu ye kumboo Ala ɲaasilaŋo kamma jalla wa ala. Doolu bi jee minnu ye a loŋ ko i ye Ala batoo miŋ ke ko Qur'aana karaŋo be ɲaamiŋ, i ye miŋ ki jee to, moo maŋ a daŋ loŋ. Abu Bakr ibn Ayyash, waati wo waati n ka a la kibaaroo, الإمام النووي ye a naati, الإمام الذهبي ye a la baluwo naati. Biriŋ saasaa dunta a la, saayaa naata a kaŋ, a diŋ kumboota, a ko a ye, لا تبكي علي، أتخافين أن يعذبني الله؟ Kana kumbo n na kuwo la. Fo i ye a muta ko Ala be n yankati la le? A ko a ye, ŋa Qur'aanoo jindi ɲiŋ buŋ kono kuuɲaa 25000. 25000 مرة. A ko a diŋo Ibrahima, لا تعص الله في هذه الغرفة. Kana Ala soosoo ɲiŋ buŋ kono, kaatu ŋa Qur'aanoo jindi jee kuuɲaa 25000. I ye a loŋ wo ye i paree laakira kamma. Minnu ye a loŋ ko takbiratul ihram buka i daŋ jamaa saloo la, Sa'id ibn al-Musayyib be wolu kono. Ɲiŋ bee tu استعدادا ليوم الدين. ليوم الدين. A be i kono moolu minnu ye a loŋ ko يصلون صلاة الفجر بوضوح العتمة. هذا ذكره الإمام الذهبي والخطيب البغدادي وجماعة عن أولئك السلف. Minnu ye a loŋ ko suutoo bee ka bee ɲaajaa, saafoo sallaŋ salijiyo, i ka subaa sali wo saliji kiliŋo le. Jamaa. Niŋ miŋ maŋ lafi Ala batoo la, doo bi jee, wolu le ka lafi moolu buloo fandi la Ala batu kuwo la, baawo ate daa te a kuwo la. Wo le ye a tinna moo kendoolu minnu tambita, i too bota في العلم والعبادة والتأليف والتعليم, i bee tarata Ala kaŋ kewolu le ti. Moo maŋ tara i kono miŋ be duniyaa ɲiniŋ kaŋ a la londoo la. Abadan. I bee tarata i ka karaŋ, i ka karaŋo ɲiŋ ke puru i ye baara karaŋ feŋo la, i ye moolu karandi a la, i ye siloo yitandi moolu la. هذا كان قصدهم في التعلم والتعليم. Wo le ye a tinna i te moo soto noo kono i ye a fo ko Al Imam Ahmad, i ye a fo ko a maŋ ke Ala batulaa ti. Abadan. Al Imam Ahmad, i ye a fo a tarata ka 300 raka'a ka wo sali Ala ye jalla wa ala. Arkaŋ 300 luŋ wo luŋ. A diŋo ye ɲiŋ fo ko biriŋ tuma miŋ na Mu'tasim ɲolu ye a buutee في مسألة خلق القرآن, wo temboo la a naata a talaa ka a ke 150 raka'a. Ɲiŋ bee tu, i ye a miira i ka a ke muŋ ne kamma? Dombi ite ye wasoo miŋ ke, niŋ i ye wo ke, i be duŋ na salawaatu luuloolu la. Si a fo ko, kendiŋo naata kiilaa kaŋ ne sallam, أعرابي ثائر الرأس. قال يا رسول الله, Ala ye muŋ ne farlandi? A ko a ye خمس صلوات. A ko a ye ko لا أزيد على هذا ولا أنقص. Kiilaa ko أفلح الرجل إن صدق. هذا الحديث صحيح. Bari kaari i bula wo fee, wo mu saahiboolu ti kiliŋ. Fulanjaŋo miŋ beteyaata, daliiloolu naata miŋ na, hasoo keta a la, wo le mu ka kaɲamaŋo ɲiniŋ, wo le mu ka naafiloolu siyandi. Kiilaa ko إن صدق, naam. Idan baadiŋolu ka baara ɲimmaalu siyandi, wo le ɲanta. Wo le ye a tinna kiilaa ye a fo صلى الله عليه وسلم, laa ke la ɲinnu kamma. A ko لا تحقرن من المعروف شيئا. I kana jutu baara ɲimmaa hani kiliŋ na. Baara ɲimmaa i ye a moyi daa wo daa, kafu aduŋ kewolu fee. Baara betoo i ye a keelaalu moyi daa wo daa, kafu i fee ɲiŋ kamma, i si i faŋ tankandi noo siniŋ saama laakira ma. Laakira a te baayi la. A te baayi la. Aduŋ moolu minnu ka taa laakira, i taaɲaalu buka ke kiliŋ ti. Hakkile i la baaroolu maŋ ke kiliŋ ti ɲaamiŋ. Moo kendoolu minnu ye a loŋ ko i be Ala kuwo to جل وعلا, i ye i la saliwaatoolu kanta, i ye i la baadiyaalu coki, i ye i la wululaalu buuɲaa, i ye Ala la diinoo faasaa, i keta diina dunkewolu maakoyilaa ti Ala kamma جل وعلا, wolu faaɲaa aniŋ moo kuruŋolu faaɲaa maŋ ke kiliŋ ti. أفنجعل المسلمين كالمجرمين. Fo Ala se wo ke baŋ? Abadan. Limaaniyaa moolu, janniŋ wo ka faa, saayaa ka a tarandi, saayaa duuta ɲaa wo ɲaa, limaaniyaa moo ka bo koleyaa le kono ka taa dahaa kono. Duniyaa bataa, a ka bo wo le kono. Wo le ye a tinna kiilaa صلى الله عليه وسلم a ye a yitandi ko moo, limaaniyaa moo, saayaa le mu a la kayiroo ti, niŋ Ala ye a safee a kunto سبحانه وتعالى. Wo le ye a tinna moo namanaŋ faa limaaniyaa moo kono, a ye lafi muru la naŋ duniyaa, ka a fo ko buɲaŋo nelu siyaata m bulu jee, walla kodoo le siyaata m bulu jee, walla kunuŋ ne ŋa maaɲoo taa, walla haaji te wo to koteŋ. Wo le ye a tinna kiilaa ye a fo في الحديث الصحيح, niŋ i ye i ɲuwa a la doroŋ a ka a fo le, قدموني، قدموني. Wo le mu ali hawja, ali n samba ka taa n na koridaa kono, n na neema koridaa kono. A be wo le ɲaama limaaniyaa moo, a la niiboo tumoo malaayikoolu ka naa a kaŋ, ka buŋ kono bee fandi feŋ seera diimaalu la, ka seewandi kuwolu tandi a la. Atolu maŋ tara a jeeriŋ, bari miŋ be laariŋ, wo ɲaa be i kaŋ. Wo ɲaa be i kaŋ ne, a ka miŋ je aniŋ atolu ka miŋ je i maŋ ke kiliŋ ti. Seewoo lem, aniŋ neemoo, aniŋ kontaandiroo dammaa, wo le be ate, ate maariyo ye. A niyo fanaŋ niŋ i ye a bondi, i ka a samba santo ko kiilaa ye a fo ɲaamiŋ صلى الله عليه وسلم, a seeroo se saŋ faa, fo malaayikoolu si a seeroo, i si a soto, i si Ala ɲininkaa, i si ɲininkaaroo ke, jumaa le niyo la seeroo mu ɲiŋ ti? I si a fo a ye joŋ kaari lem, Ala la joŋ kende kaari, wo le niyo seeroo mu ɲiŋ ti. Alamaa Ala ye n niŋ ali bee bula wo joŋ ɲimmaalu kono. Wo le ye a tinna Ala ko, إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة. تتنزل عليهم الملائكة إيش؟ عند الموت. ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Lallumoolu jamaa baa ye a yitandi هذا عند الموت، عند قبض الروح. Moo kendoo ka faa ɲiŋ keeɲaa le ɲaama, aniŋ seewoo kono, aniŋ tenkuŋ kono, aniŋ neemoo kono. Moo kuruŋ ka faa ɲaadii le? Koleyaa miŋ be moo kuruŋ na saayaa to, Ala doroŋ ne ye a loŋ سبحانه وتعالى. Kaafiroolu i faaɲaa maŋ sooneyaa, i labanɲaa maŋ beteyaa. Wo le ye a tinna moolu te kaaɲaŋ na hani niiboo tumoo. I te kaaɲaŋ na abadan. Moo doolu bi jee من السلف, i be niiboo la, i ye a moyi i ka a fo, wa alaykum salam. I ye i ɲininkaa muŋ ne mu, a ko n ka Ala la kiilaa le kontoŋ miŋ naata niiboo la. I ye a loŋ wo niiboo, aniŋ doolu niiboo ɲaa te ke la kiliŋ ti. A be wo le ɲaama, i be tara la kaburoo kono ɲaamiŋ, i te ke la kiliŋ ti. A be wo le ɲaama, luŋ miŋ na moolu be wuli la, i te ke la kiliŋ ti. Wo saabu la musilimoo ɲaŋ na ka i paree kuu kendoo siyandoo la, ka a la baara ɲimmaa balansoo kuliyandi laakira kamma. A ɲaŋ na bori la kuu jawoo ke la miŋ be a la baara ɲimmaa a balansoo jindi la siniŋ saama laakira. I ye a kata i ye neŋo muta, ka i neŋo muta kumoolu fo la minnu ye a loŋ ko londi te i bulu i to. A mu faŋ kanandiraŋo ti siniŋ saama. A be faŋ kantoo le kono laakira kamma. A be sila parendoo le kono, ka i neŋo muta. Neŋo ne mu hadamadiŋolu baloo, a baloo bala jooraŋo miŋ bi jee, miŋ garawta a bee ti, wo le mu neŋo ti. Wo le ye a tinna kiilaa ye a fo Muazi ye, sallam, a ko a ye, وهل يكب الناس في النار على مناخرهم إلا من حصائد ألسنتهم. Muŋ ne be moolu kupa la siniŋ saama, i fondaalu kaŋ, i ɲaadaalu kaŋ jahannama dimbaa kono, niŋ a maŋ ke neŋolu ti? Bii moolu duŋ daa diyaamoo siyaata. Kuu be i ye miŋ to, i si i daa bula jee. Kuu te i ye miŋ to, i si i daa bula jee. N maŋ a fo kaŋ kuu miŋ maŋ soto ka wo fo, n maŋ wo fo de. Bari ka i daa bula, ka moolu la futuwolu baŋ, ka moolu la baadiyaalu tiɲaa, ka sonjoolu tunkaŋ ko, numoo ka dabandiŋo tunkaŋ ɲaamiŋ, ka a laa moo la, بريء من هذا العيب. Moo miŋ ye a loŋ ko programme te ate bulu niŋ a maŋ ke wo siifaa ti. I ye a loŋ wo maarii ka a la laakira tiɲaa. Niŋ i lafita moo je la miŋ maŋ laakira parendi, wo le mu miŋ ye a loŋ ko a la waatoo bee moolu la kuma fo. Kaatu i ka minnu tooɲeŋ, i ka sonjoolu le la, saama i be wolu la baaroo ɲiŋ. I be ite la baara ɲimmaa bee taa la le, i be a dii la wolu la. هذا كما في النصوص الثابتة الصحيحة. Ite la baara ɲimmaa, i be wo le cika la, i ye a dii wolu la. Niŋ i la baara ɲimmaa taata baŋ, baawo i daa diyaamoo siyaata. I ye a talaa moolu teema i ye minnu tooɲeŋ. Saayiŋ i la baara jowoo ɲiŋ, wo be tara la laariŋ ne, ɲinnu la jowo maarii, i be wo le cika la, i ye a laa ite taa kaŋ. Wo le ye a tinna lallumoo doo ye ɲiŋ fo, a ko niŋ a tara n be ke la moolu tooɲeŋ naati neŋo na, n be wululaa fuloolu le tooɲeŋ. I ko a ye muŋ kamma? A ko n lafita ka n na baraajoo dii wolu le la, n maŋ lafi a ye taa moo doo yaa niŋ a maŋ ke wolu ti. Woto ali ŋa n hakkili tu neŋolu to. I kana i daa duŋ kuma to londi te i bulu miŋ. ولا تقف ما ليس لك به علم. Noonte i be i la saamoo tiɲaa la. I la saloolu niŋ i la suŋolu, aniŋ i la naafiloolu, aniŋ i la sadaalu, aniŋ i la jakaboolu, a bee be ke la i bulu zéro. I be a cika la, i be a dii la moolu la, i ka i daa tiliŋ moolu miŋ. Wallahi, a kuwo si moo miira, a si i balafaa baake. Miŋ be wo saabu la, wo le mu a maariyo ɲiŋ maŋ neŋo natanku. احذر لسانك أيها الإنسان لا يلدغنك إنه ثعبان. I neŋ a muta saalamaa ti, a kana i kiŋ. Noonte a be i bula la baradaa. Moolu sotota minnu ye i fantaŋ ka, Al Imam al Bukhari, a ko n namaŋ moo kuma, biriŋ n baalikuyaata, n namaŋ moo kuma doo to hani siiɲaa kiliŋ. Niŋ ite ye a miira a buka ke noo, ite le buka a ke noo aniŋ nte. Bari moolu bi jee minnu ye i faŋ muta noo. Idan, ali ŋa n hakkili tu wo to, hada, wo be laakira tiɲaaroo le kono, aduŋ n be miŋ kotoo loŋ kaŋ na laakira le dadaa. Moo si a kata fanaŋ i ye bori sirikoo ma, sirikoo wo le faŋo garawta feŋo bee ti. I kana a ke fulankafulaa ti. Baawo laakira sila fandoolu, moo ka miŋ be parendi a warama baa mu tawhiidoo le ti. Aniŋ ka kiilaa la sunnoo nooma, sallallahu alayhi wa sallam. Niŋ moo wo moo niŋ tawhiidoo taata laakira, فأنت على خير. Niŋ moo miŋ niŋ sirikoo taata laakira, فأنت على شر. Laakira niŋ tawhiidoo futata i bi taa aljanna. والأدلة في ذلك كالشمس. حديث البطاقة دليل على ذلك. Kendoo miŋ ye a loŋ ko a maŋ baara kende baara, bari a la لا إله إلا الله miŋ a ye a fo, a ye a fo aniŋ tooɲaa kaŋ, a be laariŋ a la. Wo maariyo, a la wo kumakaŋo ɲiŋ keta a maariyo kanandiraŋo ti. حديث أبي سعيد fo حديث أبي ذر، حديث القدسي miŋ kiilaa ka a fo: لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا أتيتك بقرابها مغفرة. Wo fanaŋ ka a yitandi ko tawhiidoo, wo le mu silafandoolu la silafanda baa ti puru ka taa laakira. على كل حال, musilimoo si i paree laakira kamma. I ye batoo siyandi Ala ye جل وعلا. I ye fariloolu kanta, i ye kiilaa la sunnoolu bulandi i nooma. Baara kende kiliŋ kana tara keeriŋ baara kendoolu kono, fo i si a kata i ye a baara, ɲiŋ kamma i si ke a dunkewo ti, ka i paree laakira kamma. Laakira silaŋo ye a tinna, moo doolu bi jee to i maŋ je le. Rib'i ibn Hirash, من رجال الإمام مسلم في صحيحه, ye ɲiŋ fo ko a ye i kali ko a te jele la, حتى يعلم أهو في الجنة أو في النار. قال الراوي: فما ضحك. A ko a maŋ je le fo luŋ miŋ na a faata i be a kuu kaŋ, فوجدوه متبسما. فوجدوه متبسما. Idan, ka i paree wo laakira kamma, wo jarata kuwo bee le. Laakira niŋ moo taata jee, muruu te jee. Kiilaa صلى الله عليه وسلم, a naata كما في السلسلة, a tambita kaburu kutoo doo la, biriŋ a ye a jiibee, a ye ɲininkaaroo ke, jumaa la kaburoo mu ɲiŋ ti? I ko a ye kaari le mu. A ko, لركعتين متقبلتين أحب إلى هذا من بقية دنياكم. Ɲiŋ kewo miŋ be laariŋ tenteŋ, ɲiŋ kaburutiyo, arakaŋ fula miŋ Ala sonta a la, niŋ i ye wo le kanu duniyaa bee ti, feŋ wo feŋ be duniyaa faata a la. Bari wo te ke la ali bulu kaawa kuu ti, kiilaa ko, ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها. I kana juto a. Woto baaroolu siyandi. Hani dalasoo le mu a bo sadaa ti. Niŋ i ko sadaa bo dalasoo. Kana a fo ko ntolu ka koditii baalu le batu. Fo i niŋ wolu bi taa kaburu kiliŋ. Koditii baa, i be a ɲininkaa la a taa le la, i te ite ɲininkaa la wo la. A ye miŋ fanaŋ bo, i be ate le joo la a la, i te ite joo la a la. Ite la talaa niŋ i la taransoo, i be ite fanaŋ joo la wo le la. Woto kana sadaa boo ke moo doolu taa ti. I fanaŋ ka ali sadaa bo. I ye a kata hani niŋ i maŋ sadaa soto, i ka kuma ɲimmaa fo moolu ye. الكلمة الطيبة صدقة. Ka i ɲaa diyaa moolu fee, تبسمك في وجه أخيك لك صدقة. ركعتي الضحى. Miŋ ye a loŋ ko kiilaa ye a tara sallam, wo mu sadaa le ti, i suufoolu bee ye kewu, i fasoolu bee ye kewu. Moo jaŋ le ka wo ke musilime kundaa. A dooyaata. على كل حال, ka i paree laakira kamma, kuu le mu miŋ ye a loŋ ko a ɲanta. Moolu sotota من السلف, saayaa ka i paree a kamma. Sufyan ibn Sa'id Thawri, a ye kewo doo fo, a ko a ye a tara Kufa jaameŋ kono. A ko keebaa ɲiŋ ka a ye ko, m be ɲiŋ jaameŋ kono 30 سنة أنتظر الموت. 30 سنة. Sanji 30 a be jaameŋ kono, salawaati bika faa kooma. Niŋ i ye a je a funtita a taata domoroo la, niŋ i ye a je a funtita a taata jonkoo la. A ko a ye ko nte be saayaa, n ka wo doroŋ ne batu ɲiŋ jaameŋ kono jaŋ. N na feŋ te moo la, moo la feŋ te n na, n na soola fanaŋ te moo bulu. N ka miŋ batu jaŋ doroŋ, wo le mu saayaa ti. A ko aduŋ niŋ a naata n kaŋ fanaŋ, a te n tereŋ na de. Kaatu nte be pareeriŋ sanji 30. Puru i ye a loŋ ko moolu bi jee le minnu ka i paree ليوم الدين. ليوم الدين. A naata في ترجمة منصور بن جاذان رحمه الله من كبار السلف. Niŋ i ye a la baluwo je في السير وفي غيرها, i be a tara la. I ko a ye ko لو قيل له قامت القيامة ما وجد مزيدا على عمله. Niŋ i ko a ye ko bii le mu laakira be loo la, a te feŋ lafaa noo la. Komi ate be a kaŋ na doroŋ. I ye a loŋ niŋ i ko saama mu laakira ti, ntolu bee be tara la jameŋ, ntolu tara la jameŋ kono. Moo bee be paree la, i se moo bee je saloo. Ntolu be wo le ɲaa. Niŋ moo wo moo dankeneyaata a la saayaa la, walla a je saayaa ka feŋ ke, wo tembo i se a je a ye saloolu commencé, a ye wasiyoolu commencé, ali si sadaa kaari bondi, ali si feŋ ke teŋ ti. Baawo ɲiŋ maŋ tara wo ɲaama. A la baaroo be programmeriŋ ne a bulu. Hani i ko a ye ko Jibril, malakul mawti be i la bundaa la, a te a tinna noo a ye feŋ lafaa noo jee. هذه مجموعة, niŋ i muruta في السير, i be moo jamaa le je la, minnu i ka a fo i toolu kooma, komi Sufyan ibn Uyayna ɲolu, Sufyan ibn Sa'id Thawri ɲolu, minnu niŋ i ko i ko saama le mu laakira ti, i te feŋ lafaa noo la i la baluwo kaŋ. Hakkile be Ala batoo miŋ. Wallahi. Wo le ye a tinna niŋ i ye kumoo doolu fo moolu ye ɲinnu la kuwo to, i ka a miira fo taaliŋ taaliŋo loŋ. I ka a fo ko أساطير الأولين. Bari moolu le mu minnu ye a loŋ, i ye daamiŋ kamma, aduŋ i ye a loŋ i ka taa daamiŋ fanaŋ. Laakira, a loo janfata de. M bemba Adama be laakira, hani bii a bi jee fo a maŋ tara jee. Ntolu miŋ bee bi jaŋ, furee be moo wo moo ye kaburoo to. A be ɲaamiŋ jee, i ye kuu le loŋ jee baŋ? Banta. Niŋ ali ye a saari, ali taata silaŋ, a kibaaroo filita le. Fo niŋ moo ko nte siiboo te a la, Ala ye i seewandi wo la siiboo, bari fo hakiika le mu wo ti baŋ? Woto janniŋ wo be ke la, sika te miŋ to wo lemu niŋ i ye a ke kuu jaŋ, i be ke kuuriŋo tara la laakira. Bari wallahi, niŋ moo miŋ ye a ke kuu jaŋ, hani janniŋ i ka bo duniyaa, moolu lelu be seedeyaa la ko ite mu moo betoo le ti. I la baadeelu niŋ i faata, moolu be diyaamu la, i be moo doolu je la, i be lafi la i ye ke komi ite be ɲaamiŋ. Idan, woto kuu kende kewo bundaa maŋ tara sorondiŋ. A be yeleriŋ ne de. Ala maŋ kantarilaa londi jee, a bundaa be yeleriŋ ne, a tuta i la teesitoo le bulu, aniŋ i la katoo. I ye i teesiti, i ye a ke Ala ye jalla wa ala. Moo wo moo ye i teesiti Ala ye, Ala be i joo la. Ali ŋa n teesiti nuŋ, ŋa m muluŋ n na moo foloolu la minnu saawanta, ŋa Ala batoo siyandi. Hani Moritani jaŋ, a maŋ ke ko wo ŋa a karaŋ kitaabu le, n na ɲiŋ ɲaakise fuloo le ɲaa je ɲaa la. Wallahi, keebaalu santoo to, n taata saatee doo to i ka a fo jee Butarafiya. Sulaa keebaalu, niŋ i taata jaameŋo to, alansaroo, i buka muru naŋ fo saafoo waatoo. والله الذي لا إله غيره. Keebaalu minnu ye a loŋ ko tii koyoolu le mu i ti. I maŋ grand place kataa ɲaa soto, i maŋ politiki kataa ɲaa, a maŋ ke ko i ko n faŋo ne ɲaa ye a je ɲaa. Niŋ i taata i ye alansaroo sali, i ka sii jee le fo saafoo ye tara jee, wo koolaa i naata suwo kono. Keebaa miŋ siyaata sanji 60, sanji 75, télévision ite ka wo le jiibee i la buŋ kono. Ala too finkondaŋ te i bulu, hizbu te i bulu, Qur'aanoo, i ka miŋ karaŋ. الإمام النووي رحمه الله في التبيان في آداب حملة القرآن، biriŋ a ye Qur'aanoo karannaalu, a ye doolu fo minnu ye a loŋ i ka a karaŋ في كل سبع. A ye doolu minnu ka في كل خمس، في كل أربع، في كل ثلاث. A ko هم كثيرون. في كل عشر، في كل شهر، في كل شهرين. A ye doolu fo في كل يوم، في اليوم مرتين. Moo doo si a fo هذه مبالغة، لكن هي مكتوب. منهم من صلى بالقرآن كله في ركعة. I ka a ke muŋ ne kamma? ابتغاء رضوان الله. Keebaa miŋ ye sanji 60 soto, Ala ye laa njuroo kuntu wo la كما في الصحيح. Wo ɲanta télévision jiibee, n maŋ a fo a kana a jiibee, bari a ɲaŋ na a talaa la. Niŋ a ye a muumee tuu noo jee, wo le koyita. Wo ɲanta Ala too finkoŋ siyandi la, a ɲanta hijibu karaŋo siyandi la. Ɲiŋ kamma a si ke moo ti a diŋolu si i taa saa la siniŋ saama. Salawaatoolu maŋ ɲaŋ ka a daŋ jaamewo to. Salawaatoo maŋ ɲaŋ musilimoo faŋo daŋ na jaamewo. I ɲanta ka salawaatoolu bee sali. Ɲiŋ Amir ibn Abdi ibn Qais, a be saasaariŋ ne, a maŋ kendeyaa, a buka taa noo. A ye wo daŋ laamaa, a be a fo la, "Hayya ala salaa." A ko a diŋolu ye ko, ali m muta, ali ye n samba ŋa n danku ɲiŋ kilirilaa. I ko a ye ko, "Wa anta ma'zur." Ala ye laa njuroo muta i la le, i maŋ kendeyaa. A ko i ye ko, fo n si kilirilaa moyi miŋ ka a fo hayya ala salaa, ŋa m baŋ dankuŋ na baŋ? Ali n samba. I ye a samba, فصلى ركعة، في الركعة الثانية فاضت روحه. A niyo jiita في الركعة الثانية. Wo tumoo في التراجم, niŋ i muruta كتب السلف, i be a tara la minnu faata وهم ساجدون، عدد كبير. Mujahid ibn Jabr ɲolu bee be wolu le kono, minnu ye a loŋ ko ماتوا ساجدين. Bari moo miŋ na yamali yamaloo siyaata, i be faa la yamali yamali dulaalu. Yoo, miŋ na saloo siyaata, يمكن أن يموت ساجدا، ويمكن أن يموت في المسجد. Bari اليوم قليل من يموت في المسجد، وقليل من يموت ساجدا، وقليل من يموت في الصلاة، بل من يموت راقصا، ومن يموت في اللعب، هذا هو الأكثر الكثير. Ali ŋa n faŋ korosindu, ŋa n niŋ Ala teemoo dadaa subhanahu wa ta'ala. Niŋ ŋa n niŋ Ala teemoo dadaa, a te ke la laakira dammaa la diyaa ti de. A be ke la duniyaa niŋ laakira bee la diyaa. لنحيينهم حياة طيبة. Wo le mu duniyaa niŋ laakira. Alamaa Ala ye n so duniyaa niŋ laakira neemoo la. Woto n baadiŋolu, n se n buloo maa ŋa hawuja, ŋa baara ɲimmaalu siyandi. Moo wo moo i ka miŋ ke, i ka a ke kunkoloo le. Moo fanaŋ kana kuu ke jayiri kamma, aniŋ moolu la foori kamma, i la kuwolu wuli Ala kamma. Niŋ i lafita kasaaroo la, wo le mu ite i la kuwolu wuli moolu kamma. Because i te i joo la Ala siniŋ saama. I te joo soto la jee. I la kuwolu wuli Ala kamma subhanahu tabaraka wa ta'ala. Niŋ feŋ miŋ naata soto wo koolaa, ite maŋ a wuli wo kamma. I si a loŋ i ye a wuli Ala le kamma jalla wa ala. حديث خباب بن الأرت في صحيح البخاري، بل في الصحيحين، miŋ ali bee ye a loŋ. Biriŋ a be diyaamu kaŋ itolu saahiboolu la ko i ye kiilaa mubaayaa, sallallahu alayhi wa sallam, نبتغي رضا الله. A ko i bee ka Ala la duɲoo, i be wo le ɲiniŋ kaŋ wo bay'a ɲiŋ. A ko doolu be n kono minnu ye a loŋ ko i faata janniŋ i ka feŋ soto. A ko Mus'ab ibn Umayr be wolu le kono. Saahiboo la kumoo moyi, a ko m be ɲiŋ kuu miŋ dunta jaŋ, m maŋ duŋ feŋ kamma, niŋ a maŋ ke Ala ɲiniŋo ti jalla wa ala. Bari doolu bi jee wolu siimaayaata, feŋolu naata soto musilimeyaa kono, ŋa n niyo soto wo feŋolu ɲiŋ to. I ye a loŋ kuwo ɲiŋ la siloo wulita Ala le kamma. Bari miŋ naata bula wo nooma, هذا تبع، ليس مقصودا بذاته. A ko bari doolu bi jee wolu maŋ hami wo le faŋo feŋo i maŋ a soto. A be wolu kono Mus'ab ibn Umayr. A ko ŋa a kasanke faanoo la Namira. A taa a la faanoo doo bi jee ŋa a kasanke la. فإذا غطينا رأسه بدت رجلاه، وإذا غطينا رجلاه بدت رأسه. Fisamanteyaa maŋ tara kasanke la ɲiiɲaa bala. A maŋ tara wo bala. هذا صحابي. Wo le a tinna biriŋ i ye domoroo naati naŋ Abdurrahman ibn Awf ye, a ye a je a kumboo to, a ko Mus'ab ibn Umayr faata le. Niŋ ŋa a kasanke, niŋ ŋa a kuumaa, a baa siŋo ka funti. Ntolu naata Ala ye duniyaa yele n ɲe fo n ka ɲiŋ domori siifaalu soto. Idan, Ala ka kuwolu wuli Ala kamma. Wo mu lasiloolu ti de. Niŋ feŋ wo feŋ naata bula wo nooma, i si a loŋ ko wo mu Ala la buuɲaaroolu ti subhanahu wa ta'ala, bari i kana kuu wuli jayiri kamma, i kana kuu wuli moolu la foori kamma, i kana kuu wuli moolu jeerindoo kamma. Ɲiŋ kamma i la baaroo si ke خالصا لله سبحانه وتعالى. Miŋ be m batu kaŋ a warata baake. Baawo ɲiŋ baaroolu miŋ ntolu ka i bee ke teŋ ti, Ala wo ye a loŋ ne miŋ mu tooɲaa ti i kono, miŋ maŋ ke tooɲaa ti jee to. Moolu la i warandoo, i la i kibirindoo, wo te a tinna wo ye ke kuu baa ti Ala yaa. Silaŋ i faŋo ye i faŋ programme, i ye i la kuwolu dadaa, i ye i la kuwolu wuli Ala kamma, i si a je siniŋ saama Ala si joo timmariŋo dii i la. Alamaa Ala ye n ke kumoo moyilaa ti. Niŋ n futata jaŋ, m be walaadaa loo la ɲiŋ kamma n na baadimmaa Cheikh Soufiane Darame, a si tenteŋ ka muhadara ɲiŋ talxiis noo n na baadiŋ sarahuloolu ye, ɲiŋ kamma nafaa si ke lookulaa ti. Alamaa Ala ye n ke kumoo moyilaa ti, a ye n muumee jeerindi tooɲaa la, a ye n baluu a kaŋ, a ye n faa a kaŋ. Alamaa Ala la hiinoo ye n tarandi, Alamaa Ala la balafaa ye n tarandi, Alamaa n baluu la diinoo kaŋ, Alamaa Ala ye n faa a kaŋ. N na bankoo, Alamaa Ala ye a tanka fitinoo ma, Alamaa Ala ye a tanka masiiba kuwo bee ma. Laamaaniyaa niŋ tenkuŋ miŋ be a jikiriŋ Ala bulu, Alamaa Ala ye wo sotondi bankoo kaŋ. Silaŋ kuwo muumee, Alamaa Ala ye a koolandi n na. Musilimoolu la bankoo, Alamaa Ala ye i tanka fitinoolu la, saawantewolu, Alamaa i la kaburoolu sumaayaa a la. هذا وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين.